Padahal memilih untuk sabar itu bisa. Pilihan kakabbhi, Pak, pilihan. Sè can ghulâ, kok, bâdâ orèng pa'-reppa'an jhât pon sabiyasa, bâdâ orèng nyalèp, wang, neng èdhiyân, mèpèt taghâr nyalèp. Mon dâlemma ta' bherres, war-kalowarna ta' bârâs, rèya. Arowa mon ta' juju'en, kaèna matèya palèng kan du-kaburu. Padahal ta' ngèdhing orèng ghânèka. Kèng karna dâlemma ta' bherres. Tapè mon jhât dâlemma orèng bherres, laèn sè kalowar dâri lèsanna. Ya Allah, dâri parèngnga salamet orèng rowa, ru-kaburu. Engko' mon ru-kaburu enga' rowa kèya jâgâ. Mandhâr tadâ' ponapa, mandhâr dâpa'a ka tojjhuwânna. Sè la ollè ghânjhârân dârâ 120 normal, Pak. Ta' taghâr 160, tan. Lakar. Mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tadâ' orèng èberri' rajhekkè bân Allah, karunia dâri Allah sè lebbi baik dibandingkan bersabar. Lakar sarat kaangghuy dhâddhi orèng jembhâr nèka sabar. Èngghi. Mèlana bâdâ dhâbuna Imam Hasan Al-Basri. Dhâbuna Hasan Al-Basri, "Man la sabara lahu, la dina lahu." Bân mon terro taowa bârâmpa nilai aghâmana bâ'na, tèngghu sabar bân ta' sabârâ. Bân mon terro taowa ka nilai aghâmana bâ'na, tèngghu sabbhârâ. Mon sabbhârâ bhâghus, nilai aghâmana bhâghus. Iyâ, jâ' urusan nga' kènè'. Pilihan, Pak. Mon kaulâ bân sampèyan èsettèl sabbhâr, bisa sabbhâr. Ta' bisa kamma. Padâ bân pramugari, kok. Enga' bhâi ka pramugari. Pèra' ngala'a sampah, ngala'a sampah neng adâ'ân, ghi kan. Kaulâ bân sampèyan nyandhâr sampah èsabâ' nè. Pramugari ngala'a sampah, nyo'on sapora, Pak. "Maaf, Pak, permisi." Ngala'a sampah, apermisi. Padahal ghânèka parlona kaulâ bân sampèyan. Dâri sakèng alossa pramugari nèka. Ma' mon nyonya sè bâdâ è roma, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sabâgiyân dâri nè'mat sè èparèngaghi bân Ghustè Allah dâ' ka manossa èngghi panèka nè'mat kaloppaèn. Èngghi. Sala sèttongnga nè'mat sè rajâ sè èparèngaghi ka manossa, nè'mat kaloppaè. Seandainya manossa panèka ta' èparèngè nè'mat kaloppaè bân Allah, malarat sè ngèdhâ tèdung. Enga' ka pèssè sè èlang, padahal pon lè tello arè. Ta' dhuli nyèngla dâri pèkkèran. Karenanya, can Ghustè Allah, penting manossa rèya andi' sèfat kaloppaè. Jhâ' sakènga manossa ta' andi' sèfat kaloppaè, bu-ibu ta' endâ' andi' ana' sè nomer duwâ'. Anapa polana? Sakè'en melahirkan pagghun terbayang-bayang neng è parasaan. Mon ghi' pa'-reppa'an hamil, awâ'-uwâ', pastè pèkkèrra ta' terro andi' ana' polè. Sajân pas lahir, lahir sarah, pastè trauma, ta' terro andi' ana' polè. Tapè ngaghâ' èsosoè, kaloppaè jhâ' toman sakè' melahirkan, ta' dâpa' sataon, temmo ngandung polè, nga' nèka. Èngghi. Karenanya, jangan pernah menganggap bahwa manossa kaloppaè panèka sebuah kesalahan. Oh, tidak. Hatta urusan orèng asolat kaloppaè tidak berdosa. Orèng ta' asolat sè ta' dhusa duwâ'. Nomer sèttong, kaloppaè, no. Pasèra sè ngokomna kaloppaè? Ndak ada. Bân mon kaloppaè, pas enga', iyâ asolat bâkto jârèya kèya, can Kanjeng Nabi, berarti rizki solat bâdâ neng jârèya, Pak. Nènggi. Karenanya pas bâdâ istilah, "Subhana man la yanamu wa la yasum." Maha Suci Allah sè ta' toman tèdung bân ta' toman kaloppaèn. Napa polè urusan Qur'an, Pak? Aduh, kerrè Qur'an nèka. Kerrè Qur'an panèka. Nènggi. Imam As-Sudais sering kaloppaè. Sè maènga' è bingkèng Syekh Bandar Balila, Syekh As-Suraim. Kaloppaè. Bân, bhunten, ka'dinto bânnè kèng karna ghellâ' imamma kaloppaè, bhunten. Kèng bahwa betapa Ghustè Allah panèka ampon melengkapi badan kita panèka kalabân perangkat-perangkat yang mendukung kaangghuy enga' pagghun ka Allah. Kèng kaulâ bân sampèyan kadhâng tidak mau tahu tentang urusan itu. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghina kabulâna Ghustè Allah sè salanjhângnga salalu enga' bân asokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta urusan penyakit, nèka terrosanna bab sabar. Nèka terrosanna ghi'an, karena terlalu banyak poinnya, dhâddhi bi' dhân kaulâ harus èpecca-pecca bab sabar panèka. An Atha ibni Abi Rabah, hadis ka'dinto muttafaqun alaih, riwayat Bukhari bân Muslim, nomer duwâ'ân Qur'an, pastè sahih hadis panèka. Qala li Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ca'èpon Atha ibni Rabah, Ibnu Abbas toman bâdâ dhâbuna ka sèngko', toman acarèta ka sèngko', "Ala uriyaka mar'atan min ahlil jannah?" Bân terro taowa bâdâ bâbinè' ahli sowarghâ. Orèng odi' kèya. Cih, ma' pon onèng sampèyan jhâ' ahli sowarghâ kènè'. Rasulullah jhât sè adhâbu. Nèka redaksina kaulâ nèka. Faqultu bala. Ah, èngghi, èngghi. Kaulâ terro onènga. Sè kamma'an bâbinè' sowarghâ ghânèka. Ma' katon cè' jelas sampèyan, jhâ' dhu. Pas èduding. Pas èonèngaghi bân Ibnu Abbas, bâna, "Hadzihil mar'atus sauda." Iyâ, yâ, bâbinè' sè celleng, rèya. Ah, celleng, Bu. Bâbinè' sè maso' ka sowarghâ, celleng. Ghi, ta' mèlè, ten. Sowarghâ nèka ta' lè-mèlè orèng. Ta' lè-mèlè orèng sowarghâ nèka. Mon bâb kolè', kèng mon lalakon bân amal èpèlè. Mon ta' nyocoghi ka sowarghâ, ta' bisa ta' nemmo bukan labâng. Arèya bâbinè' sè celleng rèya. Bâbinè' sè celleng rèya atatin Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Jârèya toman nyabis ka Kanjeng Nabi, bâbinè' jârèya. Pas bâdâ dhâbuna, pas bâdâ oca'an rèng binè', "Inni usra, Rasulullah, kaulâ andi' panyakèt jân-ajânan, epilepsi. Kaulâ andi' panyakèt epilepsi, Kanjeng Nabi. Wa inni atakassyaf, bân manabi abdhina dâteng jân-ajânan panèka, teker kap-tasèngkap kakabbhi aurat abdhina. Sabâgiyân dâri kalambhi abdhina taker tasèngkap saèngghâna aurat bisa èabâsaghi bân orèng. Fad'ullaha li, du'aaghi abdhina Kanjeng Nabi. Mandhâr-mandhâr abdhina ka'dinto èparèngana sehat, èpanyèngla'a panyakèt jân-ajânan bân." Napa Rasulullah langsung, "Buh, sehat"? Ndak, Pak. Ternyata tidak begitu. Padahal du'ana Rasulullah mandhi. Nah, nèka lalakonna bâgiyân para kiai-kiai sè èpèntaè aèng bân orèng, ngghi. Para dukon-dukon minta tolong, Pak paranormal, paranormal. Tugassa kaulâ bân sampèyan nomer sèttong, memberikan pemahaman yang utuh tentang bagaimana ngadhep ka Ghustè Allah. Sabâb kadhâng orèng hanya fokus pada masalah, tidak fokus pada maksud dan tujuan dari diadakannya masalah. Rasulullah ghi' bâdâ dhâbuna sanèka, "In syi'ti sabarti, walakil jannah." Rasulullah du'aaghi kaulâ, Rasulullah, ma'lè kaulâ ta' andi' panyakèt jân-ajânan. Rasulullah ta' langsung pas du'aaghi, bhunten. Bâ'na mon sabbhâr, Bâ'na mon sabbhâr, bâ'na mon endâ', ayo pasabbhâr. Dinah papagghun andi' panyakèt ngajhi. Walakil jannah, kèng bâ'na andi' jaminan sowarghâ. Setempel sowarghâ èparèngaghi bân Allah ka bâ'na. Wa in syi'ti da'autullaha, ya mon ta' siap sabbhâr bâ'na, mayu ka adu'a ka Allah. Mandhâr-mandhâr panyakèddhâ jârèya bânnè panyèngla bân Allah. Nah, coba pèkkèr, wah. Bâdâ orèng sè jhât setempel sowarghâna èparèngaghi bân Allah lèbât sakè'. Dhâddhi, ma'lè kaulâ bân sampèyan ta' jhubâ' sangka ka Ghustè Allah. Ya Allah, sè palèng higienis odi'in kaulâ, sè palèng bersè odi'in kaulâ, sè rajin olahraga kaulâ, sè palèng ajâgâ kadhâ'ârân kaulâ, sè palèng onèng ka teori kasehatan kaulâ, Ghustè. Ma' palor kaulâ sè lako èpasakè'. Bâdâ orèng bân-sorombân carana odi'in normal. Nèka carana Allah kaangghuy aparèng setempel sowarghâ ka kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, mari kita maknai hidup panèka kalabân carana Allah, jhâ' kalabân carana kaulâ bân sampèyan. Ta' dhuli marè odi' panèka mon pas ngangghuy carana kaulâ bân sampèyan. Ta' bisa, tan. Maknai kehidupan panèka kalabân katantowanna Allah. Sala sèttongnga orèng sè ghu'-lagghu' dâpa' ka ajunanna Ghustè Allah, tamaso' kellas VVIP, nèka kaulâ serrèng nèka parèng onèng. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainahu." Bâdâ orèng nyapcap aèng matana, makè sakalèyan, kèng karna Allah, jârèya berarti orèng jhât la ta' patè andi' urusan bân malaèkat. Alias èpamodhâ sowarghâna bân Allah. Kaulâ bân sampèyan nèka, ra-kèra nyapcap aèng mata lèbât napa, Pa'? Asolat, nyapcap aèng mata? Ta' kèra, ton, malarat katon, Pa'. Mon apellowan, èngghi. Ngajhi Qur'an, nyapcap aèng mata? Ta' kèra, ton. Malarat. Nah, polè jhâ' ta' ngartè ka èssèna. Cè' rèng ngajhi Yasin salang patoros ta' èghâressa, marè temmo. Bârâmma carana kaulâ bân sampèyan nyapcap aèng mata karana Allah? Ah, Allah sè aghâbây cara. Bâdâ kadhâng ollèna usaha ètèpo bân orèng. Marèna mangadu ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, ajunan sè maha onèng, Ghustè. Betapa dhân kaulâ dhâri adâ' ta' andi' niyadhân zalim. Dhân kaulâ panèka berusaha sekuat hati kaangghuy tettep neng è jhâlânna ajunan, nyèngla dhâri bhârâng haram. Kèng manabi jhât ghi' pagghun èco-koco bân orèng, panèka kaulâ yakin carana ajunan, Ghustè, kaangghuy dhâddhi sèmpenna abdhina ghu'-lagghu' neng è akhèrat." Nèka kan sebetulnya panggilan ka kaulâ bân sampèyan. Bâdâ orèng èparèngè panyakèt bân Allah. "Ya Rabb, cè' terrona kaulâ, Ghustè, asoladhâ normal padâ bân orèng sè laèn. Kèng karna takdirra ajunan, Ghustè, ta' bisa normal abdhina asolat." Kabâlâ. Anèka carana Allah untuk melipatgandakan soladhâ kaulâ bân sampèyan. Soladhâ orèng sè songkan, sè ghi' pagghun ka masjid, panèka bisa jadi hitungannya 1000 kali lipat pahalana èbhândhing bân orèng sè sehat ka masjid. Kan nèka carana Allah mamerras omorra kaulâ bân sampèyan. Ih, Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Dhâri sakèng nèserra Allah, manossa sajân towa, panyakèt èpasajân bânnya' dâteng. Lembaga pengampunan dhâri Allah, carana ngosot dhusa dhâri Allah, sajân èpabânnya'. Sakè'an ghighi, sakè'an to'ot, ghi. Sacem-macem panyakèt dâteng, nèka kan carana Allah ngosot. Sèttong. Nomer duwâ', sajân towa, èpasajân ta' kellar manossa panèka. Ma'lè ta' patè akal-pokal odi'na neng è dhunnya panèka. Jhâ' sakèng manossa panèka sajân towa, ora'an pagghun, pangaterrona pagghun, semangatta pagghun. Ah, dâ' ta' enga' sè matè jâ, Pak. Palèng enga' sè abinèya polè, pèra' apa? Ta' bisa, kan? Manossa panèka sajân èpaseppo, sajân èpata' kellar, sajân bânnya' maca istighfar, "Astaghfirullahaladzim." Sajân enga' sè matèya. Akhèrra sè biyasana ta' kenceng ka masjid, buru kenceng ka masjid. Sabâbbhâ sèttong pèra', tamoy ondur dâteng, pon. Èngghi, to'ot bârâs, tombet bârâ karè. Marè tombet bârâs, ngallè ka polem-polan ta' nèng telko' nga' nèka ghi. Cem-macem, nèka carana Allah kaangghuy maènga', bân ta' osa ango'-ngo'. Nèka carana Allah maènga' kaulâ bân sampèyan. Lakar sang kreator tanpa cacat, Ghustè Allah nèka. Ayo, bân mon endâ' sabbhâr, bân pasabbhâr, bân andi' sowarghâ. "Wa in syi'ti da'autullaha," iyâ bân mon ta' siap sabbhâr, èdu'aaghi, iyâ bân ko', insyaallah bârâs. "Bhunten tèghâl Rasulullah, ta' osa du'aaghi mandhâr bârâs abdhina. Abdhina siap sabbhâr," anèka orèng mèlè sowarghâ. "Tèghâl ta' osa Rasulullah, kèng du'aaghi manabi dhân kaulâ dâteng panyakèt, mandhâr ta' tasèngkap-tasèngkap, Pa'. Ghânèka bhâi du'aaghi kaulâ." Lah, nèka teppa' panèka, Pa'. Kaulâ bân sampèyan dâlem hal ponapa bisaos mandhâr bisa èparèngè sabbhâr bân Ghustè Allah. Wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta syaukatu yusyakuha illa kafarallahu biha min khatayahu." Tidak ada sesuatu apapun, apa'a bhâi sè dâpa' ka orèng mukmin, dâri sakè', dâri malarat, dâri hammin panèka salekko, wala hazanin, èberri' seddhi bân Allah, jârèya niyatta tadâ' laèn, tojjhunna tadâ' laèn, illa kaffarallahu biha min khatayahu, kèng Allah niyat ngosoda dhusana jârèya. Kèng kadhâng kaulâ bân sampèyan andi' pèkkèran laèn. "Ya Allah, di antara bânnya' kabulâna ajunan, ma' palor kaulâ, Ghustè, sè èpaènga' nèka." Padahal sè palèng serrèng hadir ka masjid kaulâ. Can, arè berarti maèn rop-oropan rè la. "Kaulâ korang napa torè ka sampèyan?" Can. "Akurban, tatello' ghi' buru." Can. Opama nèka. Anèka pon mamolan kèt-ngongkèt nèka. Anèka sètan nèka, Pak. Ngastètè nèka. "Ya Rabb, can kaulâ, kaulâ pon berusaha." Bâdâ orèng sè jhât èparèngaghi neng è akhèrat, èpabungkol bân Allah. Bâdâ orèng sè jhât sangaja èpaènga' ghânèka bân Allah, akhèratta èparajâ'â ollèna bân Ghustè Allah. Padahal ghânèka niyat carana Allah, ghi. Carana Allah kaangghuy dhâddhi lantaran salamet ka kaulâ bân sampèyan. Ghi, karena kadhâng manossa èngghi lakar. Cara pandangnya cara pandang dhunnya. Sedheng Rasulullah mengajak kita cara pandangnya akhirat. Kaulâ sering aparèng permisalan nga' nèka, Pak. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Neng è akhèrat, ka'emma lebbi pojhur, orèng soghi napa orèng mèskèn? Mèskèn. Kèng cara pandang akhèrat. Rasulullah sè adhâbu, "Dhâduwâ' arè lebbi bhâghus ka orèng mukmin." Kèng padâ ta' endâ'. Nomer sèttong, matè. Matè rè pastè lebbi bhâghus ka orèng mukmin. Kèng padâ tako' sè matèya. Sè nomer duwâ', mèskèn, arè lebbi bhâghus ka orèng mukmin. Kèng padâ ta' endâ', maksodda neng è akhèrat, ghi. Bânnè Rasulullah menganjurkan kita untuk miskin. Ayo, perbanyak kita punya harta. Sè penting niyatta akhèrat. Nga' ghuru sè èkamaksod. Pakailah cara pandang akhèrat. Ka'emma lebbi bhâghus, sè nèpo bân sè ècapo' tèpo. Menurut rumus dhunnya, sè mennang sè nèpo. Tapè rumus akhèrat, sè ètèpo, Pak. Du'aul mazlum mustajabah. Orèng sè ècapo' kadhâlimin, du'ana langsung ka Allah. Anapa sabâb? Pa'-reppa'na long-polong jhât bân Ghustè Allah. Orèng sehat bân orèng sakè', ka'emma lebbi bânnya' madâteng pahala neng akhèrat. Abânnya'an sakè'. Mon ngangghuy cara pandang akhèrat. Kèng mon ngangghuy cara pandang dhunnya, ta' dhuli marè, tan. Ta' kèra dhuli marè, tan. Sabâb tadâ' orèng kennyang bân dhunnya, ndak ada, kecuali jhât abâ'na. Kan kaulâ serrèng mator, sampèyan coba mokka' gorengan, ghi, ajhâjhuwâl jhâ' napa, neng lorong, neng adâ'ân. Pas ghârus, ta' kèra pas marè sampèyan, tan, Pak. Pastè andi' kapèkkèran mokka' cabang. Neng pasar nèka, Pasar Anom. Dâpa' ka Pasar Anom, ghârus polè. Napa marè pas pèkkèr, "Oh, endak, mokka' cabang yang kedua neng Pasar Bengkal karè." Dâpa' ka Bengkal ternyata ghârus polè, aranca' sajân, Pak. Terros ta' dhuli marè panèka. Dhunnya panèka sajân èparèng, bânnè sajân rendhâ bânnè, sajân ngolbu' sajân. Anapa polana? Bhândhâ sajân andi'. Rasulullah sè parèng onèng, jhâ', "Lau anna libni Adama wadiyan min dahab," jhâ' sakèng bâdâ manossa andi' jhurâng possa' bân emmas, ghi' ta' tadâ' lekkanna sèttong jhurâng jârèya. "Ahabba ayyakuna wadiyan," nyarè jhurâng sè nomer duwâ' mè' bâdâ. Padahal sèttong ghi' ta' èangghuy lekkanna. "Wa la yamla'a jaufahu illa turab." Sè bisa mamarè ka èbherrâ manossa sèttong pèra', matè. Bilâ matè adâ' urusan, Pak. Adâ', Pak. Sampèyan pabânnya' andi' otang ka bank. Ta' kèra bâdâ rèng ghi-taghiyân mon pon matè. Ta' kèra, ten. Adâ'. Sè dhâddhi rèng tanè, pabânnya' ngobu sapè. Mon pon matè, ta' kèra kaèbherrâ sè ngarè', atan. Ta' bisa, ten. Karna jhât sarat rèng matè panèka ta' ollè ngarè', mon ghi' bisa ngarè' berarti odi'. Dhâddhi torè kèr-pèkkèr, pamaso' ka parasaanna kaulâ bân sampèyan, arèya berarti, ya. Kadhâng kaulâ bân sampèyan èkennèng co-koco napso, Pak. Èkennèng co-koco napso kaulâ bân sampèyan. Dâpa' ka compo' ghi, jhât ampon lesso molaè ghellâ'. "Dek, ghâbâyaghi mi. Sènga' cabbhina jhâ' pasang. Ko' la molaè ghellâ' rè sè lapar. Jhât pon cè' aghârâ pon sènga'." Ternyata binè kaloppaè. Cabbhina èpasang. Ngaghâ'è dhâ'âr, anèka tergantung can dâlem apa, Pak? Mon dâlem rèng bèrès, bèrès nèka. Èngghi, mon dâlem teppa' ka sè bèrès, adâ', ta' kèra bâdâ masalah. Kèng mon teppa' ka sè bâkcar-kalacèr dâlemma, nèka masalah ghi' buru èkandhângan nèka. Èompa' pas peddhes. Ko' kan la bâlâ ka bâ'na. Oh, ta' patè ngèdingngaghi. Padahal ko' sè terro ka mi la molaè ghellâ' marè dhuhur. Aghâbây polè. Oh, ternyata mina ghâr sèttong. Masya Allah. Anèka ghi' buru ngandhânga masalah nèka. Sè la mi ta' kabâgiyân. Lapar pagghun bâdâ. Ètambâi peggel ngoso' wal cermet polè ghi'. Tapè berbeda bân orèng sè andi' sikap dâlemma jhât bârâs. "Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora." Sabar itu pilihan. Kaulâ ngoca'an, sabar nèka bukan bawaan, pilihan. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Pramugari ro bânnè jhât molaè lahir pas alos, Pak. Enten. Bâdâ sakola'anna. Bu-ibu nèka. Kaulâ jhât karakter kaulâ rèng kasar, kè. Mon abhânta kaulâ jhât, ndak bisa. Ghâruwa bânnè karakter, itu bawaan. Pramugari rowa, bânnya' sè ghendhâk, bânnya' sè kasar. Tapè memang memosisikan dirinya kaangghuy alos. Dan itu bisa, itu pilihan. Coba senneng. Kaulâ bân sampèyan panèka tidak butuh banyak waktu untuk berubah dari satu posisi ke posisi yang lain. Contoh, kaulâ along-polong bân rèng seppo, otomatis kaulâ dhâddhi ana'. Nèng-onèng ana' dâteng, "Ba, Ba, hah? Bârâmma?" Dhâri ana', kaulâ otomatis aobâ langsung dhâddhi rèng seppo. Marèna dâteng binè, "Ba, apa, Mi'?" Otomatis karakter kaulâ aobâ dhâddhi lakè. Rè'-marèna dâteng tarètan, otomatis aobâ polè dhâddhi tarètan. Dhâddhi kaulâ nèka sè teppa' sè kamma. Sè parappa'na dhâddhi ana', sè parappa'na dhâddhi bapa', sè parappa'na dhâddhi lakè, napa sè parappa'na dhâddhi tarètan? Semua panèka ampon èsabâ'i nèng kaulâ bân sampèyan. Kaulâ karè mèlè. Mèlè dhâddhi rèng sabbhâr, Napa mèlè dhâddhi rèng ango'-ngo'? Napa mèlè dhâddhi rèng lako ngonyorongo? Napa mèlè dhâddhi orèng mèsem? Semuanya èsabâi bân Allah. Potensinya sudah ada. Dhâddhi ta' osa aghâbây alasan, "Ta' bisa, jâ'. Arèng ko' jhâ' la karakter, nggak?" Karakter bisa dirubah. Sè can kaulâ, ko, akaca ka pramugari. È kamma bâdâ pramugari dhâng-ardhângan. "Pak, Pak, sampèyan kopi napa tè? Kopi napa tè?" Adâ'. Pramugari nèka nyender. Sè la sanèka mon abhânta, alos pramugari. "Pak, kopi, teh, jus, apa susu?" Teppa' ka sè bâgâlâ nyet lakè'an, nèka pok-makopok. "Hah? Bârâmma, bârâmma, bârâmma?" Iyè, rèken yalem, cèk. Tapè mon binè neng è compo' ma' ta' nga' ghânèka. Karena memang dia tidak mau begitu. Padâ bân orèng ambuwâ roko'. Sèra sè ngoca' rèng ambuwâ roko' ta' bisa? Lècèk. Kaulâ ta' osa abâlâi roko'. Roko'an kaulâ 20 batang satu bungkus, itu ngabis tiga dâlem saarè samalem. 60 batang. Tapè mon jhât kaulâ pon kenceng sè ambuwâ, ambu. Sebab berhenti merokok tidak butuh usaha. Orèng ambu nèka karè neng-enneng, pèra', Pak? Neng-enneng, Pak. Tapè jhâ' rèng ta' nyaman, yâ dinah poko' jhâ' aroko'. Marè ngakan enga' sè kalowar polè, dinah ma' kalowar polè, poko' jhâ' aroko'. Iyâ, mon enga' ka roko' èsolèt, iyâ tolos ta' bisa ambu, Pak. Orèng berhenti merokok tidak butuh usaha. Justru sè butuh usaha orèng yang mau merokok. Mellè ghâllu. Rè'-marè'na mon pèra' bâdâ roko' tadâ' korèn. Ta' bisa, kan? Ta' bisa. Mèlana kadhâng tengnga malem korè' matè macet, entar ka kompor, Pak. Parlo rèng mamèrèng ka kompor bâdâ-bâdâ. Rajâ usahana rèng terro aroko'an nèka. Nga-tengnga malem kahabisan roko', bunceng sè la marè seltè' bâjâ urè pèlè polè. Iyâ, pramugari itu jhât sakola'na. Pramugari itu berusaha memilih untuk menjadi orang yang selalu tersenyum. Oh, ma' mon binè kaulâ bân empèyan ghi' sabâgiyân, ta' takabbhi. Kopina èsabâ' è mèja, la, can binè. Hah? Can sè lakè'. Kopi! Kopi! Wah. Bâdâ kadhâng la kaulâ, "Bâh, bâ'na ta' aghâbây kopi lèkan ajâ, Dik?" "Ya Allah, la ghellâ' ko' sè abâlâ, kopina bâdâ è mèja." Ijâ rèng ta' ngèdhing, la kopo kongko, ya. Padahal memilih untuk sabar itu bisa. Pilihan kakabbhi, Pak, pilihan. Sè can kaulâ, ko, bâdâ orèng pa'-reppa'an jhât pon sabiyasa, bâdâ orèng nyalèp, wang, neng èdhi'ân, mèpèt taghâr nyalèp. Mon dâlemma ta' bèrès, war-kalowarna ta' bârâs, rèya. Arowa mon ta' juju'en, kaènna matèya palèng kan du-kaburu. Padahal ta' ngèdhing orèng ghânèka. Kèng karna dâlemma ta' bèrès. Tapè mon jhât dâlemma orèng bèrès, laèn sè kalowar dâri lèsanna. Ya Allah, dâri parèngna salamet orèng rowa, ru-kaburu. Engko' mon ru-kaburu enga' rowa kèya jâgâ. Mandhâr ta' dâ' ponapa, mandhâr dâpa'a ka tojjhuwânna. Sè la ollè ghânjhârân dârâ 120 normal, Pak. Ta' taghâr 160, tan. Lakar. Mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tadâ' orèng èberri' rajhekkè bân Allah, karunia dâri Allah sè lebbi baik dibandingkan bersabar. Lakar sarat kaangghuy dhâddhi orèng jembhâr nèka, sabar. Èngghi. Mèlana bâdâ dhâbuna Imam Hasan Al-Basri. Dhâbuna Hasan Al-Basri, "Man la sabara lahu, la dina lahu." Bân mon terro taowa bârâmpa nilai aghâmana bâ'na, tèngghu sabar bân ta' sabarra. Bân mon terro taowa ka nilai aghâmana bâ'na, tèngghu sabbhârra. Mon sabbhârra bhâghus, nilai aghâmana bhâghus. Iyâ, iyâ urusan nga' kènè'. Pilihan, Pak. Mon kaulâ bân sampèyan èsettèl sabbhâr, bisa sabbhâr. Ta' bisa kamma. Padâ bân pramugari, kok. Enga' bhâi ka pramugari. Pèra' ngala' sampah, ngala' sampah neng adâ'ân ghi kan. Kaulâ sampèyan nyandher sampah èsabâ' neng. Pramugari ngala' sampah, nyo'on sapora, Pak. "Maaf, Pak, permisi." Ngala' sampah, apermisi. Padahal ghânèka parlona kaulâ bân sampèyan. Dhâri sakèng alossa pramugari nèka. Ma' mon nyonya sè bâdâ è roma, Pak. Itu pilihan. Ini pong-pong ta' nangalè ibu-ibu ka kaulâ nèka. Nah, itu pilihan. Mari kita setel, napa bahasanya? Torè setel modenya mode sabar. Jangan mode tersinggungan. Kaulâ kan serrèng ngoca'an, orèng tersinggungan bânnè kèng polana abâ'na jhât, bânnè malolo orèng bâdâ sè nyinggung, tidak. Tapè kèng karna jhât dhâlemma èsetel tersinggungan. Ngapain kita tersinggung dengan hal-hal yang memang nambâi masalah, pèra', Pak? Nambâi masalah. Sudahlah. Aduh, kol sanapa nèka, pon? Pokol 5.30, kaulâ mangkèn panèka ghi' bâdâ kaonjhângan, pon. Pagi. Bâdâ onjhângan kaulâ pagi, tetangga polana ghi'. Kèng kadhâng ada banyak hal yang terutama tentang masalah nikahan nèka. Manabi kaulâ sè pangèssè'è misalnya. Kaulâ ada hal yang perlu saya sampaikan karena neng è Madhurâ panèka kadang berlebih-lebihan mangkèn, Pak. Terutama dalam hal walimah. Mabâdâ walima'an panèka. Can rèng dhisa karja. Resepsi bân sacem-macem. Ih, tapè can sunnah. Iyâ, sunnah ta' èpatek-ngètek. Bânnè bermewah-mewahan. Jhât anjuran Kanjeng Nabi, mon manika ana', jhâ' tek-ngètek. "A'linun nikah, wadribu alaihi bid-daffi," nabuwâghi gendhâng. Tapè bâdâ alasanna ma' pas Kanjeng Nabi adhâbu dhikadhi panèka. Bâdâ asbabul wurudnya. Carètana, bâdâ sahabat, ana'na pon wâ'-duwâ'ân kalowarga dhâlem, lakè' binè'. Èpangghi bân Kanjeng Nabi, "Bâ'na can ana'na la wâ'-duwâ'ân lakè' binè', èngghi jhâ' lastarè pakabin panèka bân Rasulullah." Bâh, ma' tadâ' rèng tao jhâ' èpanèka, jhâ' engko' ta' tolèkan. Nèka redaksina kaulâ nèka. Bâh, ma' ajunan sè èyatorana longghu Rasulullah, tatangghâ polong-longlongan, ta' èonjhâng bân abdhina. Ma' tèkèr nyambelli embi', jhâ' rèng ajâm abdhina ta' andi'. Dhâddhi èpakabin dhibi' Rasulullah, saksèna majhâdi'in. "A'linun nikah." Ngoca' ka rèng bânnya', "Sènga', yâ, bân mon makabin ana', jhâ' patek-ngètek." "Wadribu alaihi bid-daffi," nabuwâghi gendhâng. Sè èkamaksod panèka bânnè ajhâng-onjhâng banjari garadhâng-garadhâng. Tidak harus. La kassa-kassa, soro nabuwâghi gendhâng, gendhâng perrang, gendhâng napa, yâ torè. Mon ta' andi' gendhâng, talam. Ghuru sè èkamaksod nabbhu dhibi'. Padhur-jendhur ghâllu neng è romana, dang, dang, dung, dang, dung, dang, dung. Dâteng orèng bânnya' satanèyan. Mon pèra' kalèma ka 10, dinah ghâllu jhâ' èdhing. Apa kana' ma' nabbhu gendhâng? Dinah jhâ' èdhing-èdhingngaghi. Jhâ' pon bânnya' satanèyan sè lèmpèr kabâlâ. Engko' marè makabin ana'. Arowa lakèna. Arowa lakèna, wa. Aro lakèna ro la, iyâ. Karna bâ'na dâteng dhibi', tadâ' rèng ajhâng-onjhâng entar dhibi' dâ' enna'. Jhâlân molè. Adâ' sè bâgiyâ, dâ'. Anèka kan, aduh. Irit nèka. Ma'lè ta' terkesan aghâma panèka maberrâ' ka kaulâ bân sampèyan. Allah Rabbi. Orèng mangkèn panèka kadhâng ènga'an ka bab nga' ghânèka, Pak, parlo dilebih-lebihkan. Saèngghâna mon neng è dhisa'an panèka, marè aresepsi, mangkat ka Saudi rè'-marè'na. Ana polana nyerrana otang. Aghâma ta' nga' ghânèka, ten. Enḍâ', marè jhâ' aghâma panèka harus tepat sasaran. Sènga', lho. Serrèng kaulâ parèng onèng nga' ghânèka. Bân satu hal lagi, Pak. Marèn èkatadâ', Pak. Nèka kèng sambi bâ-tambâ'ân nèka, ngghi. "Khairukum khairukum li ahlihi." Pesenna Kanjeng Nabi, "Eh, lalakè'an, lalakè'an. Bâ'na terro taowa, bâ'na rè orèng molja, orèng jempolan apa enjâ'? Lihat. Mon bâ'na mapan aladhin binèna, maka berarti bâ'na orèng molja mongghu Ghustè Allah. Bâ'na mon terro taowa bâ'na rè orèng bhâghus, orèng jhubâ', orèng molja, apa orèng èna, tèngghu dhâri carana aladhin binè. Mon ta' teppa' aladhin binè, kasar aladhin binè, bâ'na bânnè orèng unggulan mongghu dâ' Ghustè Allah." Sènga', Pak, makè lalakè', makè katoronan Angling Dharma, sampèyan. Bânnè pas laju kor-mokol ka sè binè. Mon bâdâ lalakè' mokolan binèna, ghânèka sowarghâna parappa'na jhâu. Dinah makè sè asojud ka Ghustè Allah, ghellâ' celleng dâina bânnè. Mon mokolan ka binèna, jhâu sowarghâna, sampèyan. Sabâb tadâ' carana, Pak. Binè nèka andi'na kaulâ bân sampèyan. Justru ca'èpon Kanjeng Nabi, "Engko' mengnga' ka rèng lakè' rè. Ghu-lagghu mokol binèna lem-malem, kè' nyalèkè' polè ka binè." Jârèya lalakè' cap apa, can Kanjeng Nabi? Ya, coba marè. Sènga', kadang sè mèlo karakter asli kita, orèng sè ma'-semma'. Mon è pa'-roppa'na bânnya'na orèng, mèsem katon, cè' alossa katon. Sè asli kaulâ bân sampèyan, bilâ pa'-roppa'na apolong bân binè, ghuru aslina, ghuru. Mon ghi' pa'-roppa'na apolong nga' nèka-nèka, adhu, nèka topèng kakabbhi nèka, Pak. Nèka topèng nèka. Bilâ apolong bân binè sè kalowar aslina kaulâ bân sampèyan. Mon apolong bân binè ternyata ghendhâk, ya ro berarti dâlemma ghendhâk. Kèng mon pèra' neng è lowar nga' nèka semmè, sajân bâbinè'an. È kamma bâdâ ngo'-morongo' binè'an neng è lowar. Jhâ' rèng jhât sadar kamera terros mon binè'an nèka. Jaga image ka bârâ' ka tèmor. Kaca la ko. Ki sabâgiyân. Anapa polana topèng? Bilâ dâpa' ka roma, ya Allah. Èbukka' kalambhi sè dheng-ghenteng. Batik sè jhât la ta' ètemmo tolèsanna rowa èangghuy polè. Bilâ dâpa' ka romana. Èngghi. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan nomer sèttong. Settèlan, èsettèla sabbhâr bân Ghustè Allah. Nomer duwâ', mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan bâdâ cara untuk selalu kembali ka Ghustè Allah, kaangghuy adzikir, kaangghuy asokkor, kaangghuy sabbhâr atas nama Ghustè Allah. Saka'dinto, para rabu sami molja, korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.